dihamu sima tua nami tapu bulun. Oras maka raja bulun. Jadi songonima dihamuna tulang nami. Lihat kamu tuh sara miki ngai di sana nami tei. Ngai dia. Kubasa tami partikian ondo tinganan otuhamu. Gabe majalah horas raja namang boru. Gabe tulang. Lasong ni madi hita nomor dongat tu buas ada surata pasatok kata nauli. Tu anak kota. Dihamuna boru nami. Mulia tema di Tuhan. Parhorasam madi hita saluhuna terlumu madi hamuna. Rajani anak kon nami margasyahan naura fotok kami di son. Tuk takasdo. Di hati dakok kamu basa-basa ni debatanang cinalohamu ni jalomuna satu tikyon. Ima marhite parpinoparon yak kamang boru nami nang jumoloy. Alani posroha nami tu akatikin nang ro. Lamar taba-taba kasilas ni roha pasaton ni debatan na bertuai tu hamuna salahu na rajani nak kon nami. Lasumar domu tu sima rajani ak kamang boru. Disoroha minaing manggohi goko do jojo muna. Tuk takas de berek kamu. Siwak bani na tulang muna ima parwe bir. Ya molotung nalau boni honong muna pei. Gada mani nule tangan do takka pahapana muna tok katikin nang ro. Molotung panganom muna. Makorokai pasom itu pamatang muna saluhu na rajani anak kon nami. Asado honon nami matokson idok nirto tua. Ya pir poki bahulu-bahulu mapat calongan. Ya pir matutok tutut tadi muna saluhu na anak kon nami. Luju-luju nang akka pangomoan. Las mangi hutusima karajani wang boru hobar tulot tadi bagasa sadaryon. Dilas ni rohamuna nak kami saluhu na hula-hula muna. Marga tapu bolon. Hubor kami do totong ulos nagijak sitorok rabu. Songop patuduhol las ni rohanami. Asa gajang matong barita gawe gajang barita horas di saluhuna. Hamuna paparannya mang boru nami nang jumoloy. Ima paparan ni opuso huturon siahan. Alani pos rohanami pita-pita nami tu amata na mertua dewata. Ya nami beti buri-buri magodang. Nari bagasa persikola deleho bisu do tabistaran. Akan nadi farkarejuan deleho tabani pangkat to katikin nang ro. Dia kanang sarumba tua di lehot debata umur nagajang dohot tai pason dotak kasilas neroha asang giat berhidak kapangabahan nalau jala omudo pe berhidak kapinopar nak pinasahat ni debata di tonga-tonga muna saluhuna asa dohonon nai matong songon nidok ni tua-tua asa mesita batua men na perlinggoman di dekin lamok-mok debata do silehot tua saluhu nama hita nama hula boru di parorot songon ni mah tapat dohan nami raja naung boru la songon ni mah dekin aporngis nalasi pasaton nami tu hamuna saluhu na pare anak konon nami tuk songon dia pe songon las neroha nami sakami hula-hula muna tapu bolon asal las maroha muna wajakon songon ni mah sirohonon nami hula-hula muna tapu bolon butima mau lihat jala taringot tu ulos nalasi pasaton nami opak ma rajani wong boru horas mahamu rajani boru nami horas nak kami hula-hula muna sirok boti hami mau lihat ada opak di buak kamu jadi sama sering kita johami di sana teh saya mau notupu Gabriel saya mau notupu Jesaya dah Pramot saya mau notu si Jaya saya ada menurut si tabok itu teh. Itu nak kan? Tuh namanya nak si tabok be. Ngadaran nak ini. Jadi anak ratonami tuh lu naro. Saya ada ama korga boru pardosi, ama angel sihan, secatar, ama dia lupa jahitan. Lihat kamu dulu. Oh macam. Lihat kamu dulu. Nah. Gimana caranya? Khusus pengaratur ya, pengaratur. Ise. Ngabe, ada lebih kami, raja nabi macalo. Parpudi mana nopati, parpudi. Parpudi. Olong bro.
Laju mah, tulang. Gabe majalah horas. Amak pada nami. Gabi amang. Ya sajur mula-mula topa. Baik damang mojo dihami godang mula-mula. Las pada udang matu godak sobai. Gabi amang. Mulai ati mamang namalo nami. Asop penuang. Dinang mga liat tami. Lau pasahaton ulos serbang. Ulos panyari tu raja ni anak kon nami. Asa bedamang magodang merliati. Bedamang manaulinay. Ya bejalah horas. Baru. Songonima raja namang boru. Taringot di sibuk buan nami. Nawoi tarpasat tami di bagasat tikyot. Gabi tulang. Mulai hati mak di saluh na papai namuna tuhami anak komuna. Kuala cok kami mai akaraja bulun. Gabi ape noni di persebubuan nami tua dia bara nami. Laos abing dia bingan nami hata nauli hata nadenggan pasu gabi. Pasu horas napi nasahat muna tuhami anak komuna. Asa ope raja nami. Tidak na tua-tua dang sudat pudung natape sujari palia. Dak sudat uhum nang ruhut natape si jaman di tangan susadia. Horat tangan marso baru raja nami rohai madapat tok kamu. Asa ope amang namalo nami dinalo rohami madapat tok kula ulah Gabi nami. amang, gabi. Baik damang majo na hobartusi. Borat Gabi, tidak.
Gohima tulang. Mulia temang mabaru. Takas datutu di batu do kamu las ni rohamuna maradopok kami hula-hula muna tapu bolon. Marhite na pinasaha muna tuhami di bagasa tikyon. Jabar juhu na bolon. Alani dohonon nami matong. Asa gabi mana nula muna sinurak kapapana muta tuak katikin na ro. Las mangihutusi di pasahat tamu dope. Ringgit sitio suara marhiti akan nula tangam munai asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatuai ya lomak silijuang lomak main nati nak bortaboran asa horas mahamuna tinggal di huta salu na yang nakon nami horas mana tok tinggal di pangaratoan asa saur-sauran nami mahata nami kerajaan wang boru asa sahak masolu satu wote pinasahat ni ulena asa sahak maita lileng mangolu akan nomor hula boru satu panggawian satu perhorasan siok boti mahami raja nawang boru amak padde nami asa tinahu men nawul tio wilatu panuhatan baik damang madihami godak sitio las padong damang ma tu hasahatan horas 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 Hujau hami ma hula-hula nami bola hanamak sima jutak siya lo berihit inganan do tempat huliok kami Romamu Raja Bulun baik damang jo panumunuwon nai bola hanamak jongjok kita Gabi.
Gabi patat tami ma tuhamuna tulang nami si majutta na selo berihit. Gabi abang baru. Hasuhuton, nupasaton suaraon. Di amu tulang kami takas juga kamu siami tumuni dai nangon welu tubuna jadi ba sudah ancam untuk kini sia kan sia mau pangido yang Gabi jala horas, hulala sada di tuak kangate, tua anak tiga tahe, di ngotor betubum, ono bawa dua boru, itu, lima tulang. Jadi maulat ya mak di hamu peparan di baru nami. Di gokodoh di jojo muna nungasa hatami tujolo ni bagas muna si bagas diktua si gonggo pangisina di bagasan di tikyon. Di hilala rohanami dak pola mani si behami songon ni dokoni na tua do sinadehot sige tu sopo dak pola mani sebe nungatakas huboto hami si tuhu ni ulot tadi bagasan ni sadarion imamar hite-hite di nama mestahon tabak ni na tua-tuai hamu peparan ni oputa opudi tanak king Sauduron. Opu sohuduron. Mau lihat eta dok tutuhat tapar dingkap basai. Huida hamido las niro hamuna. Dina padingkal tangak kamu peparani opu sohuduron di bagasa serarion. Marlas niro hado hamuna saluhu na peparani na tuhat tanam nagabi. Jala huida hamido saluhu na diakka hamuna marhamaranggi. Matsai dinggat jala uli songon ni dokon ni tua dorohonon nami asa topuhan ni si bagading di atas na pangiringan horat samu na marhamaranggi jala jagar mahamu masih pairing-iringan Matutu. jadi hopartusi di hamu raja ni pamoruan nami songon na takas naking huwa kami do parbuwe napir lao madapoto kamu raja ni anak kon nami asa songon idokon ina tua dohonon nami asa pirma pokki bahul mapatsalongan pirma tod dimuna dinamang ulau di bagas sararion luju mananga kapat samotan Matutu. lasongon ido nang di ulos si torok rabu dalam nami laho mandapoto kamu raja ni anak kon nami asalas badamuna las partodio muna tu akka arina nangro huwa kami do dison ulos nagajang ulos si torok rabu tuhamu raja ni anak kon nami jala torok na siya manaking nate jadi tumang nasongod dia pion akka ito dohot tamu akka bere nami ulos si torok rabu nahu patupahami di bagasat tikyon idok rohanami hamuma mangaturhon di hapiahanan non katuisima nalao pasahaton nami. Gabi tulang asa pupa tau tajuate. Sanai abang buru. Olo. Laos songoni do nang Akang masada kan deke baru Namok nomor mok. 2, agya nomor ma tolu, nomor las 4, rohamuna tu Nomor pipas lima. na hamu tu akaran yang gero. nomor 6. Dilihat tu hatta di hamu Nomor akka itu. pasu-pasu tu Baru akka arena yang gero. hela. Martada songona dian marsipaturu songodalan di situhuni ulota di bagasa serarion. Las songonido lumubinang di botok kodison. Ala homa nuaing majabui. Homa tupuhan niaka padoha di bagasa serarion. Dang boy nanggopala satokik ko istirahat. Terus do dihazok jokoni botokku di ulota serarion. Pegang mau sa rumah tua. Asa berek saruna aka pangabahan ni aka berekon. Sai lambar teba kapasu-pasu si pasaton itu hata dia ka peparamisa luhna tu aka arena nengro. Matutu. Jadi horas mahamu raja ni pamoruan nami. Horas mana kami hula-hula muda ultima. Matutu tulang. Dinarohan nami las pita umagodangmu sabil
Pasatamu man no tiki mangaliati na binuat muna kan? Oh, ini teh. Jadi songoni madihamu amak padde nami. Gabi amang, gabi. Neng manotor mahami dilas ni rohanami lamad dapoton ianakon nami. Baik damang majo dihami godang mula-mula laus padu mudamang ma tu Gabi, godak gabi. sobai. Mauli ate mamak pada nami, dunga diului hamu hami. Jadi nuaik pe, naing mga liak mahami, lao pasahaton, ulos si torok rabu, turajani anak nami, suak songoni nang deke, si mudur-mudur, asa mudur sa luhut na rajani anak nami on, tudulot na tutaruhan, mudur na kapasu-pasu, Hei, baik kabibi. dawang madihami, godang mga liati, asa mga liat kami lamat na foton iyanak nami di bagasat tikion. Baik damang mga godang na uli.
katulang Raja Bulun. Dinauk pinatupamuna jala di pasatamu. Las ni rohamuna menulubi ulaun sadario di anak komuna imahami asuhuton. Nagabi bulahan amak. Asa open waing raja ni hula-hula nami Raja Bulun. Asa langsung jo beremot jo mangalusi hata siak kamu. Baik jo hata itu tulak ta. Bung Baru. Dia mula-ula nami sinasian beri takas bertutung las roa nami baru diwek kamu mulia te mata dok tutuan dia kerja nami asa songona ngat las roa nami diwek kamu ba utima Mau lihat panas hatiku ini mana? Jadi ope tulang ngasaro hami madda botok kamu. Manak songo dia pe soban yuhum diruruk ni ada bataki. Balas maruang mak Raja Bulun nate. Gabi Bang Bro. Asa ope saborat tita. Amang permusik nami. Gabi. Nah partisipado muda amang pamusik istri. Jadi songonima acara demi acara Raja Bulun nunga satu bulahan amak saat ma bulak persaulian. Bulak tong nang padarama di anak komade. Asaupe tuk songoni penaking dalan nami marsoba tuhamuna asima rohani tuhatta ditabay ma pasu-pasuna di hamu ka hula-hula nami. Asaupe noeng Raja Bulun kopi damang ma badamang manauli. Jadi mau lihat mak
dihamu rajani pamuruan nami. Huida hami do las nerohamuna lau madapoto kami. Di patu pahamudo marhiti-hiti sinumon natonggi lau madapoto kami. Suak songoni nang juhu namar saudarai. Di patu pahamudo lau madapoto kami. Suak songoni nang pasitua natonggi. Anggia matong lam tutakasna songot tuak takasan. Sudi akadalan ni pasu-pasu jalo muna tuak katikina nengro. Lasongoni nang juhud nauk pinasa muna. Anggia ma marhiti-hiti pasu-pasu ni debata dilihat debata akasinur pinahan gabe ni naniula tuaka arina nengro. Lasongoni manang aka sitonggi-tonggi doho pisang nalabok nauk pinasa muna. Anggia ma dilihat tuhata hahi pasot dihita saluhu na marhula marboru di padewaka parmarasya kita di patongon aka pasu-pasu tua aka tikina nengro. Jadi dohonon nami ma songon nani dokni si tua-tua asa si riburi pakak ma tu si riburi hotak ia tu si hamu mangalaka mangalului aka narikoti sai tu sima dapotan pasu-pasu. Matutu. Jadi nuaik pe dihamuna rajani pemuruan nami. Sikopan nami ma ulaut tadi bagas senarion. Asa sahat-sahat di sulu ma sahat ma diwokolena. Nunga sahat akka pasu-pasu di jalo hamu di bagas senarion. Saur mahita sahat tu panggabian sahat dan kemarhorasan. Matutu. Jadi songoni ma amak pade. Gabi ma. Baidamang marihami godang kasahatan laos pada muda bang ma tu si tiu-tiu badamang madauli tak mandok main katuluhan orang Mau lihat hujau hami ma tulang nami si jalo soba-soba siaturi peparan yo pura jaubar. Rak mahamu nasia muara do nasia paranginan. Roma mutulang. Mangarade hita sude. Popara neo puta. Raja sohuturon. Mangarade hita roh hula hulata. Nga mangarade hita. Pajok jongjok kamu. Jongjok sude. Badamang panamunomon nai. Tong mabek kamu godang sedua bangunan. Jongjok kita sudah. Maju kita, maju.
Parjolo sahali, Raja Ulun, Raja Siaturi, tulang niopong nami, laos tulang nami. Di naung marnatapak kita di puguni alaman pangataran ni anak paribasan ni Buruon. Parjolo sahali, hulapik kami hata nami sado bulung ak Raja Bulun. Moli ati godang marihamu. Di liak kamu do tiki muna nama cayar gai. Mengadu pigo kudo jauh-jauh nami. Asa upe nuaing raja nami. Asa jolo masih patak kasat johami ati Raja Bulun. Oh, lo kaung baru. Opuso tarucol bajalo sana nak monokan. 5 sakula-hula kan? 5 kan? Opuso tarucol amani menani. Siano pusigotam dibayar di son dakwoto mana upur gauda dibayar. Pusigotam, bahamu pusigotam, upur gauda dibayar di son. Siano pusilobuk, opu melati. Baru siano purata lulu 2. Ise. Ajalo. Baru sisa sama 2 naik. Yaitu tuama di kalam sama sada. Tuama di tuama di kalam sada, tuama rinda sada. Oke. Adong ko be ayam adong 2 naik. Ayam amani ko be sudah apa do be ni? Naik namanya. Ahí no sorong beulos. Pinagiro siapa paran ni pusi, opung isi pergaulan, opusi pergaulan, opusi pergaulan. Saya dinaik, mau lodang dong be, orang coklat ni roa digati, opung isi pergaulan. Idiamu bapak tua, mau lodang roamu masa dia liut tu nasi. Saya dinaik opung isi pergaulan. Boleh ate, nangis si biharwa. Tarak mi paraman naroison honoma Roma Hotson udah syokta Jadi asa di begedongan, martangi-tangiak kita, ninarohakku amang ketua, homa maju. Asa do suruata. Nakingnya patora kula-hulata 5 sepatu pound nak. Parjolo siya sotarucol babatu si Melani. Siya nang gidoli opu si kota mi sinaki. Rapat tusan, unang rakakam. Siya nang gidoli opu si lobu. Opu melati masuk. Amani kalamsa mo siya na masuk si amani kalamsa na kingat 2 naik. Ise do. Amadi ba tu masuk. Amani koro. Masuk itu tonga. Maju sa otik. Ima rasar pak. Barusan naik nak kingan. Ngapiga. Baru masuk kamar Rinda sanai. Gabi pitu naik tulang neti pamukan. Pitu tulang dagi. Arong goulos saya sotarucul 5 naik. Unak saya bersih luar roh hamu tuh. Isina saya naking neng masuk. Amarani masuk. Opurian nakik tong masuk. Marjojor jesokam. Anon gabi lulu muau.
geser ramu susah geser. Amarinda sokko sa kangen do. Asal juran sudi. Nesa tulak tahun dok. Apa? Ini nama tohong. Lo masuk Amariberto masan naik. Amariberto, orang puagepi. Ulo sidak saya saris do. Masuk kami kalam, sangat ada makingan. Isi robe. Ama. Ngatu luar. Paite jotto. Isi robe. Ale ma diverto nggak masuk sonari. Ama diverto. Nggak tuh dia lau. Wanggo mulak go. Opo agape do. Dao, butido ita. Alai saya mula-mula do julu ni tutur rang-rangan. Nariai pe marapot. Isi na sering rotu rapot do mangulauron. Ino macaro ulos. Duk saunari la macalo ulos cita mergulu tiaro hamuro wida. Molo uloson. Unang gulu isok kita. Nariai pe isi naringgas la mangulauron ino macaro ulos. Baru yang panitia nami, dok natuto nami. Molo macam ulo so sudi margulut. Mangulo-ulo non natwar seda terus marap dangro. Molo ulo so subuh asa ritsi ta. Dakari sana. Tuma aku maju ruang tu sonari, ale tuma aku capek. Jadi songoni madi hamu hahanami. Saya margulu nak tu ami. Dambe ngajoy suguk marokon. Hita na manggulu pasu-pasu do. Buhama asasa dengan hita rupa boto-boto hita. Unak sampai julun itu lak tahun. Narohaku nang nirapot tomunai ime merdalan. Gabi jala horasate. Jadi piga menek tulang. Jadi piga menek kini. Si Ranim Destabu. Ngabe? Masuk kamu sini. Ayalah ni tu. Ama di hindi peso so dapotat dope. Isi na sering rotu mangululon ino hita kasi maru popu. Te suderi so yaro marabo. Roma sini gua kia karejo. Duk macalo lo songo sudi. Jadi songonima dihita ate aku ngalamu robot ari tutup na lubang lakai na rocit dinahurang lubi diaka cara dohot pabayanan dohot dinahurang pas diaka ulau marulaun malabok pusuma mula hula masong namang sabotohon nak kerja bulun danga palau ne masih matarias kita di sini ala itu pudian nyari ba arong ma perubahan jadi do panggilan nami jadi do penaing ngapigan oktota nang di sini mah. Ngabe? Saya Aina Pak akan si tabok nak kimajalul yang marjul masuk kok. Parrobe guarra. Isi robe. Tapasigup. Alay na sa sering roto pesta unak sa irona sa wida. Hola Rosa halin ang majalulos.
Ngabe. Nah, kira mamang, kira ma. Masuk kutusan amang. Ima. Nga. Ho manjalo doho. Pete mamiko, manjalo doho sa ukira. Dang mga wata dobeonin na. Tunggu dulu nga, tenang Jo. Ngabe, tenang sada masuk. Isoko, tokka sama ni tulak taison. Tokka sama ni tulak taison, paso ison. Nah, ngabe. Masuk kok. Tadi kau tidak. Lu mau beli tidak? Di paparan ini jangan. Nga sada, nyot sada. Kamu sada. 2, 3, 4. Oh denat tadi 5. Orang takka sudah debah, orang gay pilit. 6. Pajolo mang. 7. Pajolo. Nakahado libur ke saya noting mulu songon nah. 7. 8. Sia, oh denat tatong. So tung ngasali pabuak kau maksud tu. 10, ngiri papua. 10 sada. 10 2. 10 tolu bahasa ibu di beko. Siap dia. 10 tolu king, 10 4. 10 5. Inang. Salak 10 6. Oh, 10 pitu. Olak nyodo. 10 pitu. 10 alu. 10 sia. 10 sia. Jeri hita, peparan yo puta, nakin hupatarias takas di pungwata, naeng ayat naking aniga besipatu haringgason, hoho sagogon las dahulu kasangapot dita. Baik kamu di pustahamu niku nakin, asa mertua hita, tong maingot tamu ya kerja bulu nate. Jadi songoni matulang, 10 sia ma, si pasatomu. Jadi pikanai nahurang, pasatamu tutulak ta. Moru 5. 10 opak mah buti. 10 opak, lihat kau masa 10 opak naik. Ngabe, hahang, ngabe. Senai. Amani Chris, Bapak si Chris, Josephine. Amani Chris, Romanson. Si Josephine. Pasok nama. Ngai dia. Molodung di gora 2 hali dang disi berarti nong muda be. Nong merhena uli de jadi molo marlopi penom babasata muma. Molo nekon nesonodo nesonoma. Baik kamu kesimpulan. Arong do isi gatian yo kapiamong na. Ini ya do situ tahun. Isoko mang soko. Ison. Bahu do buraturi ala pohu do isako. Yuk suruh marabot. Isan mau isan. Ilabungi apa rame? Ngabe? Ay buraturi do ninang natulang. Patageser kamu. Unak saya songoni perjongjong muna pageser pading. Sada. Sapasang gua kan?
baru, 2, tolu, 4, 5, 6, 7, 8, sia, 10, 10 sada, 10 2, 10 tolu, 10 4, 10 5, 10 6, 10 pitu, 10 ima, 10 alu, 10 sia, 20, 20 sada, 20 sada. Boy do dat tulang deh babu manglo sinat tulang, dak kolan tulangi. 20 sada. Tak kira jo, sada, 2, tolu. Ay pulik don naik. Dah masuk tu sada, 2, tolu, 4, 5, 6, 7, 8, sia, 10, 10 sada, 10 2, 10 tolu, 10 4, 10 5, 10 6. Lihat kamu 5 naik. Asal sini mengatur 5 naik. Ay 20 sada kan? Neon ay situ ah. Neon. Tolu tambah 2, 5. Isi dope. Arong dope. Ise. Si Gordon. Dia ni Amani Berton. Opu aha. Tabay sanay. Masuk mo si Onion. Asida para mainon. Mewakili. Sanay. Gabi sanay. Sanay. Sa Parasioran mewakili. Isodo. Dia. Ngai dia ulosi. Gabi sanaya te. Neon. Tusot son. Gabi tiga nai. Siriki saya sirikion. Amani hokma isi. Ngai dia siriki. Ngajong jong isi. Unga. Ngabe yaka Rajania Suton. Ngabe. Boy dodo natulang nami mangulot con. Halak tulang oh boy dua diulot con codo natulangi. Kan itu naik. Ini dia natulangi. Maksud tu bodo dua mangulosi. Ngabe? Oke. Arong dope. Isi dope. Isi dope. Oh. Sanai ulosi, sanai. Lihat kamu. Lihat jamang. Siahan na belum. Lihat jol sanai ulosi, sanai. Sanai tu lah ulat tak. Tapi ibing isam mesti. Lihat betul halut teh. Ngabe? Ngabe? Asa dah mulai? Ngabuha ka mang baru, dok kana baruku. Ngabuhi si kopam ngaing di si. Jadi songonima. Tulang na besa. Molo pedi berko hami anak komunuaing. Songon na purpar pardedorpi. Apa itu di pos nari ngeta dobi watak ni hami geleng mugan. Olo kang borolo. Alai pangitu aido anggo pinar sitana. Olo. Jadi oper aja nami dung sipulan non di saat tamu ulos. Dohot Setahu jawang baru. Ilo rohannya jolo pasata meso hira ani ne hutiftiana. Oh lo. Maksud tu sama non asa unang marahron non. Pasat tamu ma perbui bir. Anggiat pir poki bahul-bahul pacalongan.
Pirto dinami, luju-luju na sa panamotan nang dihamu. Pasatamu di kenamok-mok. Di pasatamu muse ulos. Balu muse rohami. Baru hamu mapapuhon. Ngabi tulang. Oke yang baru. Hamu nama papuhon, hamu do hula-hula pergi jang dison. Oh lu tulang. Amang waru na basa. Adong kepetikyon. Asa sudehi tamar lasiro hamu akamang mura na baru nami. Maksud nami songono man amang baru molo suman. Nakin ebe na berludu nabi do nak kena tulang menunggu di pasahat. Gabi. Asa hu pasata mi jolo. Gatini dek kenamok mok tu hamu akamang baru nami do na baru nami. Oh lu tulang. Ima jolo di dok rohaku. Nah hatau da mga. Jadi melihat mahdi hamuna saluhna berenami poparani berenami opus sohuturon di bagas satikon. Molo hubere kami sian ulau tar di bagas sadarion sian nama muka sahat naing rodi pauzuko kita di bagas potarion di bagas las ni roharo hita saluhna rap do tamuna sabe akabere nami poparani opus sohuturon. Jadi di bagas satikon dinang rohami akatulangmu akana tulangmu ima mabuan eme na merludu tuhamuna berenami saluhna na upatoki hami asangki mato tujuluan narion merludu ma diakan naman tangamuna gabi mananula ni tangamuna sini kapapahanam Matutu tulang. asabu to dope balik ke sana dope na naik sepatu pamuna tu akarin mayuton laho mga dopi saluhna kajak hamuna na merdonga tubu mararupo kami akatulangmu hula-hula muna saluhna tujuluan narion saya minta mamasu mamata di bata saya di pasu-pasu mali hamuna saluhna oparan ni berenami opuso huturo tujuluan narion sayang giap mamarludu ma saluhna nasa ni jinama ni tangamuna guhan nami sokon hatan tua asa pirmenda pokki bahul-bahul persalongan pirma totor di muna saluhna oparan ni berenami opuso huturon dongamuna pas luju-luju ma dalan ni angka pasamotan. Gabi, matutu. Suang songoniro kamang baru. Di bagas satikyon. Ima songon dek kesahat. Dek kesitio-tio. Ima na binuan nami. Na binuan niya kanat tulangmu di bagas satikyon. Asang git matotong. Marhide ulaot di bagas sasadarion. Say tiur-tiur ma dalan niya kapasamotan di hamuna. Sa luhut na doere nami. Sa udur hamu tudolok tudaruan. Ia tudolok pehamuna. Dapotan ait natio. Ia tu tarua pihak matong dapotan apa matutu. asang giat matotong marhite ulau tadi bagas sasadaron lam masu-masu mata di batari hamuna boy hamuna tuga tibona tuga jang na kau murmuna boy totong bigiota diaka barita hagabeon barita diaka pangkat hamazuon di tonga-tonga ni saluhuna oparan ni ima bere nami opus sohuturoni asal molotup pisongono tipis na direk ke namok mo do de kesahat na huwa kami katulangmu pos maruha urang namang ulah to sami mulo tu pidero hamu na makulit tama katulangmu sayang giat ma tuljuluan narion law man na huhulit tami asa rohon nami ma sititi may nasiko pa golang-golang pangarahuna mulo tu hupis ako nino ay tipis ni dek kedo pasatami tuhamu na saluhut na papara ni bere nami opuso turon haya totok mahamu diramo ti Tuhan Matutu. Pasatamu madekei. Buru nami, buat kamu tu si dekyon. Baik kamu tu bilu si pena sa talangan non. Buat kamu, nggak dia borui. Itu. Buat mamang. Uruti matulang. Mau lihat ada orang sohu pasatami tuhamuna kamang borunami na borunami poparan ni amang borunami na morai opus sohu turun rakdo na poparen na borunami amang boru na boru ima las nirohata ima uli ni ulau taon torok meribur kamu poparan ni amang baru nami nagabi nakaningan boy do dibilang-bilangi rohanami ima dong rohami bona tulang muna si zalo sopa-sopa tohodo tutu di bagasalas ni rohamu huberek kami riedo hamu retahamu
dang namar si gulut, dang namar si unang-unangan, napatari dahon, iman atau maribu rupa paran ni amang baru nami nagabi. Akamang baru adorak sopa saat tami ulus nagajak si torok rabon. Disok kami, bona tulangmu, ima si zalo sopa sopay. Dia jong-jong kami dison, di pogo ni alamanon, pangataran ni anak parepasan ni burun, di zuluni jabu si manguliman na sangat na mertua si gonggop pangisina. Amang namalo nami, godang ugung ban ugung. Ngora dia mamang, mau lihat ya. Amang namalo nami, disok kami, bona tulang ni amang baru peparan ni amang baru namion. Jong-jong di pogo ni alamanon makalason, ulaon pesta peresmian manang tugu ni amang uranami opuso turon. Didok na tua-tua, asa siajur mula-mula, siajur mula topa, baik damang jolo godang mula-mula, padu mudamang tu godak sopa, nyopan adokina takas baik. Buhui amang, buhui. Mau lihat ma amang namalo nami. Nung ngadebek kau godang nau pangidui. Si bulungi bulu, si bulungi hopo-hopo. Amak pardo ala pargosi raja di pangomo. Malope au, malope hami malo doho. Ia pangiduan nami nung ngadebek kau. Alayat dorok sopa sata mi uluson. Di hamuna peparan yang buranami opuso turun nagabi. Tarida ulau di bagasa sadarion. Didok na tua-tua. Tapak ngado tajomma. Rimita hidu guguna. Tarida di ulau na pinato pamuna di bagasa sadarion. Ima nama mestahon. Ditabak nge manang disugit ni amang buranami puso turoni. Na dipahehamu las dipanakok kamu. Amang baru nami puso turor do na baru nami do takapo parana tu batu napir turihi namar lepis asang gia matok tu pudian ne arion pinitani ulau sadarion makirap senadau majonok senadau panggabia parhorasan asa pirma poki baul pasalongan pirma to dini hamu sisada ulaon poparan amang baru nami puso toroni luju nak pasamotan tutu asa amang namalo nami ya. Asa beda mang mazolo kodang lihat, anggia tu lihat panggabia parhorasan, di pinoper yang baru nami puso turoni rap dot akasida nama ramarangge, las pasahaton ulus nagajak sitro rabu, asa anggia dabo songon didok ngene tua, asa pak siopa suhido solup siopa bale, tubuh ma di poparan yo puso turon akana nauli do boru akana gabe, matutu, asa pinggap putih panibalan ini kedau. Tutik nang ro, tubuh akan nauli di paparan di pusau turun, dapat nang harajaon. Asano apa yang nama lo nami, baik manggodang lihat asal pasatami ulus nagajak setor rabu tak kamang boron naburon, baik damang ma, bajo arang-arang dairi, arang-arang dairi. Laos dia tempat tulang, Tuhan. Rohaman.
Nyon. Ramu, non na tulang. Merari dua musana noda udah siap. Oke. Lihat kemana tulang. Roma mamang. Lihat temu saya tulang juga bulan. Oh, nyon. Oke. Merari dua musana nongai. Asasiat. Mana tulang apa? Matu tulak teh dulu naik. Nah tulak, apa itu tulak? Paisa. Jadi songonima parsa niulos natuhita. Molupe masih jului masih pudi saru pado pakorhon nate. Dihamupe tulang nami, las roha nami, dinok pinasa muna ulos nagajangi. Mamit tamatongi digajang ni berita gabe, Amang berita baru. oras dihami akan komuna.
Saoti kamang baru. Di hamuna amang baru nami. Paparan amang baru nami nagabeyo pusauturo. Takasdo huberek kami. Ima paparan ni amang baru nami opusan yang nagay. Bohak kamang baru. Alahilalahami. Hamuak ka namarha maranggi. Namangula ulaonon. Bohak kamang baru. Asaw pasatami jo. Ulus ima tu ibebere nami paparan ni opusan yang naga di hamuak ka namarha maranggi. Bohak kamang baru. Gabi ma aku minahoras dang daw yamang alay mo dang sahat anak ngisan yang nagatunggal lohita namar tinodohon. Jadi bereng tarob borang nga tulang. Noksa manauli na rin gani ama mga lusi. Alayatik pi wasatami swaro tuhamu asuhuton. Mauliate. Amang baru sautik dang namang oroy sangap dang namang oroy tua. Alahu boto hami takas. Ia anaknya opu amang baru nami apasan yang nagatunggal. Ima opu sohuturon. Dohot opu parubal bosi dohot akahanggina. Didok rohanami am ngorobolo une di rohani makamang baru nami. Sialas ni rohanami namang ulahon pasaton nami ulus tu paparan emang baru nami bohak kamang baru. Ima da tulang raja nami nauli jalan ading gadoi. Alayon no aing jolo husukum majo bedaharani ahanami resok nami. Dangi macai lakia dorohanami ai hami dong. Ate, idokon hula-hula tarong gope ulosi dua. Ido. Ai amang baru. Jadi mau lihat mah tulang. Hami pe lasma rohanami ai hami doon. Denggam mai disakak munai pasatamu majo tu papara ni hahanami do angkinami. Omma opumar. Alai hatopan mamang baru hatopan. Ai dua do. Siap. Maksud to mang baru saya dapat calon mana sida hatopan mah hubek kami. Amang baruku na burju. Na hudok asa sada hamu. Hamu akai bebere nami paparan ne amang baru nami. Salimat jalo mana sida hatopan mah pasada hubek kami. Tulang, nabaga ko na didok ko muna ipasatamu ang buwan. Ala ko sada i Jakarta sada Sulawesi. Jay ikut di buat beulos na iro. Jadi mau lihat mak. Jadi Setabi majo tulang di sahala do tua muna. Asa hujojo hahanggiku paparan ni burum nagabe, berem nagabe. wala mang baru. Di kita majalo ulos yakula hulata. Ima si jalo bona tulang manang soba nomor sada. Ima sima tua ni opu cahang matani ari. Di kita. Tahun hari pinasa ma tuhita parubal alusia musiani. Mau lihat ma dihita nomor dongat tubuh namara maranggi. Paparan ni oput tanaga bei opo sinang naga. Hubigi kami bukan rohani hula-hulat ta sia turing rajai dihita paparan ni sinang naga. Molo akan nauli sia hula-hula jalot tado. Alai sesuai dosni roha sia kita na tua-tua. Paparan yang gidulimu baru balal. Molo peha doli hasakotanna naung rapak majalo mahita songoni ma syak kami atas nama pari perbal mau lihat. Hurang dope diat tu siamang nahudoke. Tulang ta mangaleon manang pasahat ton dilas ni rohana tuhita yanakonna namaranggi. Sebenarnya tulang sia hami beremu. Alai tulu mahami ne sonna yang napit marhuta manang tinggal.
Ay gudang do kami beri malayak ke pangaratuan. Olong bro. Jadi sada masuhuto ni masuhuturon. Halakom masyakangan. Pangaut sibuak goar. Hami si petulu parubal. Arong nakisada ngamula kima nyata laut sinomoropat. Didok kula hulat ta sada ma tuhamu saniang sada ma tuhamu pangaut sibuak goar. Sada ma tu parubal busi. Ido ben nahugora hita parubal busi. Dos rohat na majalo ulos sa kula hulat ta. Jadi dihita peparan nyo puta baru balbosi. Ra adong gobe katingkat ni na dua-dua nami. Dihamuak ka na dua-dua nami peparan ni oputa baru balbosi tu somma jo hamuak kamang asa tajalo na uli na dengga siya kula hulata. Jadi sokorom may dos marohatta. Tajalo manauli na dengga siya tulakta. Hula-hulay rajay siya turi. Siya dos ni rohatta. Molo petung nuaing. Udah hasak kotat ni ulos sa kula hulata. Naong si sarajalo mahita si songoni mapadoa sa kita paparan ni barubal. Batima. Mau ate dang di siak kadong atay. Jadi molo hasakutan na tuau lasado hasatan na maksudmu. Una kolak kasakutan na ido maksud tu. Oh hasatan na gabi jala oras molo ido siruhatta meda. Odos sa parubal. Na amang. Jadi mulai tema dihamu katulang ngami asahu jojo hami na marhamarangi. Jadi langsung ni ma dihita peparan nyo puta pangahu cibuak goar. Nadong dison rojo hita tu son. Peparan nyo puta pangahu cibuak goar. Kanga pangahu cibuak goar. Ido roha. Basi jual maham orang itu. Jadi hita barubal. Di dok damang nak kingas pasahatan na tu punisi markaret. Siang tulakta. Di dok roha nak kingat tonggarok siya tu hita. O pusi borwas. Hasahatan nulos. Dah itu. Jadi nak kingang pasahatan hadolita. Di dok roha ang gidoli. Asa marbagi rata hita dia kapas-pas sa kula hulata. Nak pe ulos. Isodo na kahadolita siya kan hata sa barubal. Pasahap motok tuhitak kan maramarangi. Tuhamin nak kingok besi poros ngarok siya ada asahatan. Iman aja nungi upu markaret. Ngarok surat taseng kete. Jadi mula olah tuhitan no dewata jaga tu pudi. Ulat dialih opusahado dua inna kadiro noeng. Jadi roha. Hamu ma hahadoli do takang gidolita merdusin roha. Siapa parni barubal. Tarsong ni ma pada wasanau. Dos berat tarsake. Mau lihat Jadi mau lihat ma dihita paparan di barubal bosi nagabi. Hobar tu pakatayota di sodos ni roha. Sian atas peparan ni oputa si nomor 2 nungga dostai. Jadi dihita peparan ni na onomai. Opu si gumara. Opu si dopak. Opu si paruma. Opu si dari setan. Opu si doaksa. Opu si benahar. Rojo hamutuson asata bados tahita akadonga tubuh. Hupasa tami hata otohamu tuang giduli. Jadi melihat mahahang ala kebetulan kami siap bulan waing upasak kami sudah hahang mama jalo sian opu si gumara sidok boti mahami sian poparan ni opu si binahar. Jadi mau lihat tema di poparan ni anggidoli opu si binahar dihita poparan ni opu si dopa opu si paruma. Opusi dari setan, opusi doak samar suara hamu kadongan tubuh. Gawe jala horas. Molo petungan non au hasak kotan ni ulos ya tulakta narap majalo mahita si mauliati madihita botima. Jadi tujuh mamu, tujuh tusan. Ini betul gimana? Tusan. Sama dah bangsan. Jadi hamu nama teh. Jadi mulai dari mari hatta, mulai dari manang dihita kana maranggi di jujuta tu hita papar no puta bangun si buat goar di jo hita lo majalo ulo sakululata. Jadi mulo hami hita papar bangun si buat goar dapala goar aku merupopu si sedahata maha hita tu bangun pudia mama hasahatanna dakola kasakotan
do hasa-hasa damang. Tidak boleh kami. Ngasih kami. Ala risodo hitak kana marah-marah di mana ringgati hubasa ajo tu peparani Babe. Aduh semaruh hama kamang baru, mamerti kira. Jadi gawe majalah horas. Nung ngamang baru, mengeradi mau. Mabe tulang. Jadi Mengeradi mau tujulu. tujulu mau tujulu. Tujulu ma opuletare. Tujulu. Saya dapat jaluan mamu, saya dapat jaluan. Ngaradi amang baru. Nga tulang, betulang ma nauli dai. Amang nama lo nami. Martaban nauli martaban dari kamar lapis-lapis hamorao dot hagabeo di boparan amang baru nami sada sutonon. Matutu. Molo marulaon hahana angkina do di namang ulahon. Marulaon angkina hahana donggo namang ulahon. Nuai pemang nama lo nami asa hulu si hami jolo boparan amang baru nami. Bazolo kodang ina marhulu ula marburu. Buwi amang, buwi. Gabi majalah horas. Songoni makamang baru. Ulus nagajang sakami katulangmu. Ulus sitoro rabu. Anggia magajang di hamuna berita gabi. Gajang berita horas. Anggia ma songo torok mirabu di ulus na upasatu hamuna. Saya torok ma akapo paramuna tuaka ari-ari neneng mangiut. Oh iya, Tuk songoni pe ulusi. Manglusi badam madihamui amat tadi batama namanggohi pasu-pasu nadihamuna. Songoni mahata kami katulang muna gabi jalo horas butima. Satami ma Raja Bulun. Molo siyak kami nunga tunglas daging doto dinami. Majalo ulos serbang ulos nagajang na pinasa muak ka Raja Bulun. Ang dia matuak ka tik-tik kita nang ro. Buat kamu hami turang di tangyangmu. Asa boy usanga pamu hula-hula nami dia kau ulaud na dinggani pasangapon nami tulang na basa hami atas nama Parbalbusi molo pinak torjudorok kami hamu akaraja bulun molo pe holam masitu na tonggi pasaton nami turajai halacon tulang halacon rajaku may songonima pangiduan doho ele ngami botima akar jabulon. Gabi jala horas amang baru. Maliate amang baru. Jadi di roh amang baru songonima adat siak kami akka tulangmu nuaing hupasata mima tuhamu amang baru nami. Mau lihat ma raja nami dituturi hamudu hami yana komuna diaka ulaun marulaun manikopi ulota diari sedarion inarohan nami raja nami jolo roma hami marsoba tuhamu ula nami manang nasungud dia pepangalahon raja bulun malabok pusu mahamu jakok kamu manaulnya deh kesiak kami anak komuna laos merition Roma hami mandapotok kamu rajani hula-hula nami manang nasongod dia pepangalahona raja nami las marohamuna sidok boti hami raja nami gabi jala horas amang baru. Asaupe amang namalo nami nang Roma hami mandapoton rajai tulang nami siaturi poparan ni opu raja hobar badamang majo godang na hobar tu si Laos padung amu ma tu musik sa bangunan asa tung dua bangunan jo pakai kami ula-ula munai lau pakaion nami
Badamang naulinay. Ogung doh musik. Gaya.
tulang nami soba-soba nomor sada. Upasatami tuhamu raja nami. Mau lihat Nion bro. panadohina. Laos di somma jabar ni tulang nami. Tulang ta. Laos di sima tong jabar ni pariban nami. Mau lihat amang baru. Jadi songonima raja nami. Dinaung hampir sikop 10 lota. Di hari nauli di tahun marhehe. Dinaung binuhul niya sutonon. Nung ngahujak ko kami hata nauli hata nadinggat siya kamu. Laos gabi hujalo hami tong akaulus nagajangi. Di hata ni hata nauli nadinggani si jakonon nami akaraja bulon. Anggia may marurat marperbuhi di hami. Boy noni gabi sulu nami dinahulom. Laos tukok nami matongi dinaladit. Ima di hata pasu-pasuan na pinasaat muna tuhami. Dagan soy papuhok kamuro piraja nami hata nauli tanah dinggani. Mau liate madohonon nami di siala saluhukna. Asaupe raja nami. Tuk songoni pe naking. Cara nami laho madapotok kamu tulang nami raja ni ula-ula nami. Dang tuis manang hulit nami raja bulun. Tung idope na tarpatu pahami. Asa si titik masih hopa hodong lais ni rumah. Tung songoni pe na buay hupatu pahami. Laho maradupok kamu hula-ula nami. Godang ma pinasuna. Jadi sidok poti mahami tulang hita pe hasuhuton. Hulala disoddo hita mangapu. Dugi di pahapuhon rajayan notu hita. Laos hamu pira tulang nami satabi ma di sahala do tua muna. Dang merek do pehamukan di labung nami do hamu mangapu hami. Asa mangapu hita non baru manggopuli. Pinasa suara otu hita. Asa jongjok kita sudi. Mulai tema di hamu hahang giduli nami di nauk pasaton sabi-sabi tu hami boleh dengan suton lasong ni ma di hita saluhutna asa di papuon hula-hulata bona tulakta tu hita saluhutna lau manggupuli ulau tahun asa marna tapak kita sudah peparan sehuturon asa reta hita di nalau majalo pasu-pasu sian hula-hulata si jala bona tulang manak soba sada. Songoni mara sakami suhuton. Huli dok rohana minian. Asa ku apa men jole papo tulang marate. Ido haduli yang giduli. Mula jadi di sialani asa dus rohatan non. Lau majalo pangapun. Siak hula-hulata disudi paparan yo puta suhuturon do borunami. Si jalo tangkal sada 2 tolu. Asadu surohata akamang boru na boru lao maka jalo pangapunan no siya tulak taison. Buat pada buru namin siya ni. Saya ada manusia boru ate. Idok roh namin no perjual siya boru. Mangguhi man no siya kita paparan ni suhuturon anak ngada tuli ate asadu surohata no kupasatay ma tuhamu among ngami lao mangapu. Hata pasu-pasu dot mangulupon ma hita saluhu na pasatay man no tuhamu ngami. Behariamu ang giduli nami peparin no pasilopu ngadu surwata tua mukta mata pasala mga panon serahata oke marangi saunari pasatay ma tua mongami opu tok mahita ano lo mga puhata sakita peparin no puso turun ate du surwata pasatay ma tua tulang pok kamu ma tulang Mau lihat ada orang sohupa po kami hata nauli hata nadinggan dot hata pasu-pasu tuhamu akamang boru nami peparan ni amang boru nami opus sohuturoni akamang boru buido dapot songoni dok ngena tua-tua parbu ini bosta naso marlauk bota naingok do hamu dijaji jalan naingok do ditona ima namangalean adat hamu to hami akka hula-hula muna marhite ringgit sitio suara dohot jabarna belga nau kuzalo hami siakamuna peparan ni amang bornami sada suton
anggia matong asirohannya mata nomor 2 di bata. Diringgit situara na pinasahak muna si palas rohani hamyak katulangmu. Asang giat matong tutiona parida muna tu akatik kinanang ro. Suak songonima jabar nebelga nokku zalohami. Asa dapot songonidok kina tua-tua. Belega tiang i rumah, ubelega do tiang i sobo. Nungagabi hamu kapoparan emang boro nami da parjuli seunggabi ma popara muna kana poso. Songonima hata ditaringot nokku zalohami. Adat syakamu akamang boro nami do na boro nami. No aikpe dihita namarha maranggi. Tulangi amang baru tahun asadus rohata babun hata nauli hata nadinggan tu paparan amang bertahun salu na pinasaha ma tudamang. Ala nong dus rohanami akamang baru ima dina papuhon hata nauli di ulauta di bagasa sadarion. Tapuji matuhata mardongam mauliate ala di bagasan asido tolong nirohana do hita saluhuna lumubi menak kamu ima namang ulahon namang resmihon tabak emang baru nami na dipaehamu jala dipanakok kamu tusugi na rapdohot akapaparanna marhite ima kamang baru doh di naboru nami dihami sisada hula-hula muna sian soba-sobai nungadus rohanami nidok ngina tua-tua sada silop puli 2 silop pagadong tuk sada pehami napasaton hata nauli sudema nadapotan pasu-pasu matutu songoni mamang baru di ulaut tadi bagasa sadarion dinau ngadar ulaun napinatu pamuna ima namar horja turun takas doi huilalahami ima disadani rohamu diretani rohamu dapot do songon nidok natar surat idama ulinai dingganai molo sahudulan akan amaranggi tarida doi di bagasa sadarion sayang gia ma tuaka ari-ari neneng mangihut dipudian ni ulauta dari bagasa sadarion anggia dabo madihamuna akahagabeon dabo nakamoraon dabot nang hadumaon tuaka torok mapop paramuna tuaka kinanangro disaluhut akahata nauli hata gabe hata horas hata pasu-pasu nasiana mata di batana pinasaha ni akka dongat tubuh muna na pinasaha ni raja ni pamuruan muna lumubi na pinasaha ni raja ni hula-hula muna asa dapok masongon nidok kina tua-tua asa batahi ni silidung manape di atas gadu disaluhut hata gabi hata pasu na pinasaha ni akamat raja in atas pada takas apamu martongan jauh asang gia tua metutu dia baramu jujung di si persabuhan muna diaka hata nauli asa dapot songon hidup kena tua tutu main na dur tiu manin na lote disudia kahata nauli na pinasaha nya kamat taraza ina tasori pada saya unang mamuba saya unang mamose asa sasa ni solu masa tinugu tubut tianna nungau pasahat tami hata nauli hupapo kami tuhamu akapasu-pasu nauli dot akahata nadinggan saha mamu nagawi jala saha tu horasna songoni mahata syak kami hula-hula muna gabe jala horas butima mau liate di tabur dos rota roamu nari sadi sembijai roamu wah mesopita adorak sohab buhami perjoloma tamado horon nami madok moliate to amat tanah mertua de bata lumubi di hamu hula-hula nami tulang ngami na tulang ngami peparan dia puta raja iso huturo sehan
siak kami borumuna. Siak tanggal sera, tanggal 2, tanggal 3, dohot baru tubuh. Madok moliate tamat tanah mertua di bata. Nasongoni baka pelayaran nami tulang. Mangulah hunulop tahun. Sian nasarohar ho pikiran nami. Nunggah ho baik kami. Tuk songoni pe ya katulang na tulang na boy. Huhubasi hami ulop tahun. Las marohani badan. Las marohani tordimu. Asapon nami mahatana uli hatana dingkan. Dumobi ma sian hamu hula nami tulang nami. Dohonan nami ma hata di situ tua nama dok. Asati bono dolohimun toruna imam wal tabu. Suri hata nauli hata dengkani takas mayan non. Apon nami martongan jabu. Matutu. Sasaha masolu saha matu batean. Nunga saat ulah tau di bahasan damai dohot nasi roha. Saha bahi tahun. Horas jalagabian. Matutu. Tidak saha matu tutulang. Saat mahita teh, paparan sa turut sudi. Amat raja hinata soripada. Raja ni dongat tubu. Raja ni boru pariban ale-ale. Lumobi di hamu rajai raja nami, hula-hula nami, tulang nami, siat turi. Do sude hula-hula ni anaknya na tului. Raja nami inak soripada. Diulau korza na hula kami sadarion. Daktar bahet soadong uranga. Marhite-hite pelayanan nami tuhamu di sipangano dot sinumon. Raja nami tuk songonipe na boy tu pahu patu pahami dalas dot aik sikiutio lau panganom muna do du namatat saudara naing. Bang giak mapamurna si tudaging muna saudara lau tubuhi muna na sosadiai. Bahoras mahamu saluhutna hula-hula nami sude hamu nahu padoki hami nahu maliang nahu malohon. Bahorat sami anak komu na patopahon. Marhite-hite adat di horza sadarion. Di patu pahamulas di wakamu to tuhami akanak komuna dihita na marhamaranggi. Si piritodi do akaringkit sito suara do akadekke namok do ulos tolok rabui mau liate mari hamu saluhutna raja ni dongat tubuh raja ni boru ale-ale pariban lumobi di hamu raja ni hula-hula hami daktar balot sami salupa bena munaya si marwani amat tanah martua debata di balotsom mai tu hamu saluhutna marhite-hite haulion di pasu-pasu Nana yang rosi jalo muna na patu pahun nadinggan tuhami nasada hasu tonon. Marga sianido pe arga situtu di pasat tamu tuhami pasu-pasu muna. Takas doi hupakiralau kami marharo rosya banwagi jangge sia debata mata namartuai. Hamu songon wakilla pasahat tuhami saluhut peparan di sahuturonon. Anak doh boru. Ima pasu-pasu gabe, pasu-pasu horas. Pasu-pasu habisuok kapistaran. Pasu-pasu hamorau dok kasangapon. Nunga di pasat tamui tuhami saluhutna. Peparan di sauturon anak doh boruna. Tuari nanang ro raja nami. Anggia mama Jakob badat doto dinami. Dia kanauli napi nasa munai. Jujung mai di si bajujung ngami. Ape di abara nami, jala abing mai di abingan nami. Amang raja inak sori pada, mau diate mahudok kami tuhamu saluhutna. Laut songoni mau diate tok-tok kudok kotami tu amat tapadde. Ai deng gaddo di baik kamu uningun ngamunai. Dang marlauk tuk tiuro saluhutna. Mau diate gudang madihamu. Nuaik pe. Apun nami ma pasu-pasu panggabi parhorasan na pinasa niamu saluhutna. Asa didok na tua-tua. Turtuma nina duhur tio-tio nina lote. Hata pasu-pasu na siya debata na pinasa muitu hami. Peparan ni sauturonon. Tuari na nang ro. Sayunang mamubay. Sayunang mose. Matutu. Asa harbangam ma dalat tuhuta
tangga balatuk nakok tudabu. Hata pasu-pasu na pinasa muya mang rajain aksori pada. Tuhami nasada hasuhutonon. Takas mayapuan nami martong ani jauh. Saat solu satu botean. Hupasatami hata pangapuanon. Di pasu-pasu tu hatama. Horas maita salu na jala gabean. Mau liate. Nunga sa be pangapuan nate sa manauli na dinggan nate. Dos rohata manggopuli marhaliang pigahali hita. Tulu hali. Maksud tula ison nama tulak tama disok kita ay mo merasa hata kala yan nom mula naman na sida. Lasom masahatan idot to kelebihan ni alakon. Lapsator turmaita saunari. Dan ati tulang, song nido kan? Nauli amang baru. Jadi songonima, hamu mamamita godang tade. Inama, sanon nama, dos rata, puang. Jadi dos rata nak itulu halimar putarate. Jadi di sima mula-mula, di si sobba-sobba tu amat tanah mertua de bata. Di sima siapa pagan alomak, di sima sapur marmeme, di sima tong hasahatanna, di sima si tiu-tiu nate. Jadi ope amang namalo nami, amang batara guru humudul batara guru padapotan, par hata tadi bibir par pustaha di tolonan, hamudo guru panukunan guru padapotan, diaka ruhut nang ugari ni hajol maun, na pasa sahatona. Tuaka jolma manusia tona nasia namatta nomor 2 de bata diopasona mang raja paruning-uningan parsarune na sitopus dolok panggora na tadol litano naenggo pulan nami matotor nami asanggiat manuai amatta nomor 2 de bata pinangido ni sahala raja inatta soripada asanggiat tuakari na mangihut sahat salu na pasu-pasu na pinasahat ni amata raja badia ni natta suripada tuhami salu na lumubi ma tu bonani hasutonon atong amang namalo nami dinalahu manipuli hami mangido hami sian uduk do serep ni roha baik kamu ma di hami godang mula-mula pado muda amang maitu sobba-sobba laos di sima bada amang tu sapur marmeme di siapa pagan lomak asa tung lomak pada raman tu akan nari mangihut dapoton ni hahanamiot tu akan tikinan nengro padu muda amang tu asahatan laos di sima tong nang sitiu-tiu bada amang naulinai tolu hali baru si pedonon undut ora
Undul. Undul kita, undul. Ramadok telu ali horas. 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 Jadi saut mak tang yang mune ke tulang teh. Gabi mak. Horas tulang. Bah. Jadi dihita perbiusa sa praga masih hohot. Asarohi tatupogun ni alamanon. Lau pada letok perjabaran nama bona ni hasuhuton. Dohot dihita nama hamarangi. Panaboli, pultahan, dohot dihita sa luhut na nama hamarangi. Asa disok kita. Dihita Raja Bius sa praga masih hohot. Bapak Isiarjo, Amani Harjo, nako tugijang. No poso man, nang buin na tuwa bitusi. Nako malay tugijang. Nah, nako mamu. Nako mabona ni asuhuton. Sana kamu sana, sa tangga niyan. Niya tangga. Danga mardala ni saluhutna. Tubius nama, tubius. Jolo manukut tubius. Jadi dihita parbiusa sa praga masih hohot taboto nakaning alanung mardala tanggala rukung sukunon nami do dihita Raja Bius sa praga masih hohot sa dia mata heba inota parjolo
dihita Raja Bius. Dihita dihamuna bonani hasuton. Asata aropi hamu raja. Baik tamu sarana ajo miki. Dihamuna par musik ngami. Jadi ala naing mabagi cabar mahita teh. Ama. Aduh. Buah ngabui. Jadi sinuk kumajo. Raja Biu sapura ke marsigot buah mang. Pinasa jo mikoto muna. Lihat jo mikisada. Jadi mau lihat ya mak, di nomor penuh kebun suhu naik tadi kutu perzabaran. Kalau no si sekunon nami itu hamu pernah suhu nami. Buhadu nak kanik tahia ka perzabaran, tu boruta do akabereta. Jadi molo jabar boru naking, das nama notori nakikan ngata dia besi jabar nasida. Mau lihat alai bawa aja ahot tapi kurang honot tapi dang be. Nomor penuh kudu hami amang tuh mau suhu nami. Mulai dum do sikau pinyak kaningan. Atau saya di ba tu jabar sohe namara. Iya sohe nama. Oh lo. Tasawin ni apa dapat sian perwisata. Oh lo. Jadi temulai masih sohe teh. Gabi emang. Masih ada jarak kita. Kadang-kadang ngatong lalu be pemahaman. Oh lo patron amak sulam pui. Sohe mau tu opu pangau si buak goar. Ala ahdo dasian pamunto ahdo kita nama ramarang gitu. Khusus do beoda. Goramang mah. Ano man nomor huta-huta tabain nate. Oh lah mang. Oke. Jadi mulu pangau si buak goar. Dang mojo gudang maju bain ano pemar huta-huta. Gudang mabai sohena bai si bunga. Torong sopiga do ay panabudita lon. Ido mang ido. Panabudita lon. Gudang baik kamu, ayo tinggal mau percabaran orang nang babiramu. Pakaluar sudah sohe nasa plastik, dengan waktu hasil sini. Kurang ke, dah kurang. Awak nama jual mau, dengan aku ya, sudah mercabar kami. Nak kalau babir kamu kamu. Mercabar ramak suhuta. Oke. Baru pinasa masohe tu parubal bosi. Ala torok butok kamu bah. Odi torop, dengga be kamu. Ido, denggat tabah, denggat. On nama jabar muside. Iko boy bagi omu. Maluhamu si. Urang ko berai ba, boari ngaboi. Baik kamu sibuk, baik kamu sibuk, una kolak koli. Oke. Unang gamak kamu sih. Baru perubal. Olo. Buah amang. Basi kutamu buah hati kijang dah. Kuboy bagiamu. Olo ima. Molo tungahan molo hurang ate jaron no. Jadi anggon soy nyata laut ba ngata mo to ba. Soy nyata laut ba kamu? Nyata laut. Tabay. Oke. Baru lama musik sohe tupa komat. Nyatalau ngabe pakomat ma. Anggo sirada tariban nakinga sama sa tadi. Pakomat. Baru ngabe nabo kita marupopo teh. Tama mamarhuta-huta teh. Ola mang. Jadi tu bali balusada macam dulu teh, pigamu. Bali balusada, piga suuna. Hutata. Piga. 2. Piga suunamu. Tolu 10 obat.
Oke, kiramu pas dah unang nga. Oke. Bahali balo 2. 215. 215. Bahali balo 3. Tolu 10 tolu. Bali barsadanya Plastik, boleh kamu juga kena plastik. Bali barsadanya kaya mga sahat. Bali balu 2 kan? Itu dia dulu. Bali barsada, jalan kamu. Bali balu 2 nama tu. Bali balu tolu nama, bali tolu. Bali balu 2 nga sahat. Oke. Apa? Luban Pagaran. Bali balu tolu sahat na bemang. Oh, dah. Jalo Bapak Neuril. Seperti, jalo. Luban Nauli. Luban Pagaran ngale. Dang gabe. Oh, lupa Pagaran 3. Luban Nauli. Luban Pinasa. Luban Pinasa sao tinggi? Saya ada 5 ban. Baru Tornauli. Dia son. Abe. Jadi ngahirai si widapot marsuta-huta. Ala nakimolo seksi sudah ngapardala sudah dah. Ate. Seksi Holland. Huria nama rausutur nama. Huria nama rausutur. Oh iya, mas pengen tambah itu. Oh iya, pas. Abe, jadi nakilu batu tuba Karang Taruna bang abe atau apa dibuat aja inganan dari kamu jo tampak panganan nih. Itu dia nih. Katolik. Karang Taruna. Torobo na kana boso. Kaya mana don? Jadi binasa maju ali-ali tu opuraja dulu. Silitonga. Ali-ali nami upuraja dulu Silitonga. Siya dosa soe bamba. Basibu basoe. Malo bang utong mana ada. Unang Abe, Patu Holing.
Patu Holing. Jadi asa Oh, ano. Sabar mo, permisi di dalam lagi. Ada tadi kita menjumpa parkot bah. Orang asal yang lawan sudah. Dengar apa kamu? Anu parkot si. Do pak asing ko parkot si asing permusika. Dengar baik kamu arwarune do mana musing. Sibuk ngai belum mana mu? Sibuk ngai tak bah sibuk ngai. Dak sibuk kau nak kalau bah sibuk. Sibuk ngai do sibuk. Dak boy holi si. Ay naitang ko yang udah sila unay pelpel. Saya sibuk ko bayin lah. Aku tabay jo tu nami. Ngaji urulaut ta salarion. Dengat tabay. Pargoti parmusik. Parmusik. Ima tu parmusik pa ma. Daong kay ba. Dua. Baru nyoma tong ay sarupa may peralatan mo sing. Peralatan non. Jolo saya may. Oke. Abe. Salah. Peralatan, tu lihat peralatan. Lain, peralatan. Jadi jangan pernah balik nama teh. Aku be. Mulai lunduh resiko. Itu kepada desa. Enggak salah. Mulai lunduh resiko amang jangan pernah balik ima. Mulai resiko be. Lama itu panaboli mon. Tu pangaw si buah guar. Paru barbosi dot punya terlaut. Tepat semua. Oras. Pultahat tupak komat. Pak Komat, jalo mamang. Abe, ulu mau sa bola topu pengawas si buah guar. Gabe jalah horas. Sarupa sama dengan. Ulu mau tu baru balbosi sa bola. Oke. Namar ngingi maun sa bola tu Pak Komat. Namar ngingi sa bola tu Pak Komat. Namar ngingi sa bola tu Pak Komat. Osang namar ngingi sa bola na itu nyata laut. Bagaimana namar ngingi sa bola tu Pak Komat.
Namarngi sa bola na ito, yata laut. Ngabe? Oke. Osang masa bola musik, tu pangaw si Wagwar. Osak sa bola na ito, parubal. Gabi jalah horas. Ngabe? Sito hai. Tupu diama siahan. Hai. Opo diama. Opu Margaret siahan. Opo Margaret. Pak Komat. Poparno putta Pak Komat. Pak Komat, bojo bertemu ngasih tuji tadi. Ngabe, baik, bu mai. Aduh suruh ha. Ngabe, sanai matu aman di Pawornom. Ngobat. Aman di Pawornom. Ngabe. Dang boleh sasap jo tukang. Sasap tukang doh panabak. Debu bisa di dua. Bahasa bojomui. Dia dong sih. Dia coba. Coba. Aku jadi. Abe. Ukaba Turaja. Jabar Paniroy diga mau sa sibuk do kamon. Paniroy perjodoh dah. Nah, lihat. Saya ada dengar. Paniroy mau juga tua aman di Pirton. Bah, kemudian jauh dengar juga. Butido. Dengar baik kamu tuan nami. Sekretaris Amani Marta. Denggaman atur hamus yang gijangi. Nih. Bendahara Amani Kalamsa. Amani Melani. Amani Chris. Ahmad Diba. Si Chris para voting. Dia doa. Ngabe? Lau mai tatu paparan yo pusita rutul. Ama nopi siahan. Nyon. Opu Pak Mawati siahan. Opo Pak Mawati. Amarihat siahan. Amani Melati. Ahmad Jojo. Opu Rafael siahan. Opu Itan. Nangit bekang. Nangit tago. Ngawur tadi dah bang. Satu Pitan. Amarinda. Amas Selpi. Olo. Amani Harjo. Amar Raisa. Opu Kevin.
Opu de Nova. Amani Hendi. Amani Hendi. Amarihat. Amarihat. Amari abe. Ahmad Desi. Abe adong ko be sian opo tarucol nang ano ka be ha sasada juga. Ai no adong ko be amani ai. Amaran yang ngopin. Ai ko ora nakiko. Wah, amani ako. Amarani. Gue balik aja ni siapa nari? Ido. Dengar baik kamu dengar. Betul masuk. Adong ko. Oh. Ngabe, adong ko bisa kamu peparan puta. Opus taruh colo adong ko be. Amani Pepi. Amani Kevin. Isa amani Kevin teh. Oh, amani Kevin. Abe, sian opus ko tapi ta martang-tangnya dah. Amin. Paniroy doa sudah gabi sudah paniroy hamuna amang. Tuan nami. Baru asok ku dia paniroy ni usun ni. Abe, adong ko be. Wah, sian kapanon dihita sa perbiusan. Paniroy don. Jabaris bataban teh. Suno piga kita. Lagu hari. Buah amang. Siaruk kapanon. Saat dobe tu hita utat tadi son. Abe. Ukapan. Siapa? Tuhamu na do. Siapa oposisi kota? Tuhamu na sa suhu to. Oh pucuk mahita baik. Sudah. Oh kamu tahu tahu. Opu pergaulan. Opu Eben. Ngasai opu pergaulan. Opu Eben ngasai. Opu Andi. Opu Andi. Amaniko. Bom butuhan tu pengalaman butuh. Oh lah pengen tahu bah. Pengen tahu bah. Amaniko ngabe? Amani Andi. Adong ko be sian oposisi kotam. Nagabi panoroy adong ko be ngabe? Unang ano marugutu udah bah. Lanjut. Baru lama posisi Lubuk. Opu Ramot. Opu Ramot. Opu Bona. Coba Opu Bona. Dia. Coba. Opu Melati. Opu Melati. Wah, apa tu macam kamu do. Aina gora nak hamu nak niku nak gora do hamu. Aung gobe na niku nak kita. Ngapain dah hamu? Apa sih pertama do? Betul. Ayo gora dong gobe niku do. Ayo nasi surat di sebelah. Atu Amani Mika. Amani Mika, ngabe? Amani Mika. Aku anom maju tuan nami. Baju bandar ayo nama Mika. Amat jujur. Opu Bona ngada kingate. Aku tinggal laki. Ina tahu pugi sini ko te nak tinggal. Udah kone hugora rumah laki. Tangi surason. Bayar maju ina tahu pugi sini ko. Dikabain enggak baru lama kita museng tuburu paniroy akaburu tamon opu porban silitonga amali ber silitonga
Opo jumagar siani bar guru kumarasi. Amani Masta. Opo Berkat. Opo Jona. Parunan Runggol ya kamu parunan Runggu. Margana Bebatong. Opo si Esron. Oke. Ima sudah, panggil aku pe. Oh lah, ini itu sih nama. Jadi nggak bisa, dinggam coba puang. Tapu bulu, tapu bulu, coba. Iya, masih pengen ngota bay, bawa mga alalo bi betong. Baru tua sama coba, unang tadi kan non protokol bah. Sada coba. Hidup dingkat Amata gurui, opungi saya matai. Opo Margaret. Dinggabain. Dingkat lah, dingkat. Baru museng. Opo Diama. Baru museng. Opo Lasber teh. Bilasber. Nakaning Topo Margaret. Saunari Topo Diama. Denggat tabas sa gijang ini. Kabe arong kopi paniroyon. Jadi pada kamu mata miya teh. Molo adong kopi rasa bis. Domu ni horbo baca domu ni horbo. Itu horbo. Gorbo. Adang dope. Unang basok nak gabi lupa. Unak salpu. Masih pengot aja ta, adang susah tutup. Parhobas ama. Iya, iba. Masih pengot apa? Akka bagian peralatan. Ngayon na peralatan. Yung Parhobas ama. Oh, Parhobas ama, parhobas ina. Ako pe? Bah, ingat tamu ang ingat tamu. Ay pangalo pa kayo nakikan? Dango be. Oh, pangalo pa. Dango be. Pangalo pa? Ris taba ris. Bah, ay basta nang hindi pangalo pa. Jadi, ay nga. Paano ba sina? Nga be? Jadi sa nganon, bigay nyo, ay nga tarlaba, buda mo noon. Pangalopat tong ali daungin no. Arong ko dua na ibaya. Ngamaru ko tungod. Amani bengun. Beru amatina. Dalo. Tulu harang ngami. Anya na ya mo. Tulu harang ngami na ba pangalopay. Baka mo din gan. Oh, pardang-dang nga mabe ba? Pardang-dang, masih pa yung utak kita. Pardang-dang. Ay din nakipartenda. Ay din nakin. Ang gobe. Amo, panabuli namin, lupa munta ang gobe. Raja Views, anong gobe? Raja Views, anong gobe? Mulu tuhita para views ang resiko bra. Oh, jadi songono maksud. Betul jo. Jadi ketua, enak salpu dah pe. Betul kami. Ketua Parhobas Juhud. Ketua Parhobas Juhud. Abe? Lihat saya jauh dari bahasa. Lihat saya. Pigalang ngay. Oh, baik. Lapor kamu siap Mas Saudi, Ketua Parhobas. Lapor kamu ya. Adong kopi tami si boy.
Dah ngombe, dah ngombe. Ngombe, dah ngombe. Ngombe, ada ngombe. Lihat ni, tuan mari saya. Anak pola muru kita. Ise. Okey, ngombe. Jadi tua mak ada buat kamu. Abe. Jadi betul jo bersiap makan udah saya di mana anon. Saya di Medabu. Turun mas, sehari mana di kanon. Tujabu nama mulu upasu. Jadi sono di hamuran ni hasuhuton. Pangulahan na kaning sahado. Dongan nyoso ko sila paon. Ake husu kutami jo hamu. Aman, mau lihat unang kami sogut ay naboharo kanong atasa lumobi mahalaki pida sa suaro unang budi. Mau lihat mang kuno ko sahat. Boamang ngasih kok be, ngasih kok be amang perjabarani terberdalan. Ngasih kok be amang perjabarani terberdalan, melung do sikop. Asa tahu ba si siapa sata? Asa terlanjut tu pakatayo. Jadi marsugut, hamu pada boleh nami dok pamulta kate, rak boita marsugutan seawal minggu lah, pada boleh pamulta doh nyetel laut, sarapita teh, atur mak. Jadi mulai hati madi hamu bersuk nami, di nosikop si ulauta ala di pasar tamu do tuhami, asarak menikopi tatu hari marsugut, di hamuna, bona suhu nami, di hitam maham ranggi. Mulutu pihamu amang marsugut manik kopi. Sisa adalah si roha mahita, si bosi mahami, siya kahamuna. Mulai hati. Unang ngawak kamu di torni patili. Sa saping mahamu amang makarijui. Unang ngawang itorunay.
Unang araw kamu ito ni Patili. Ay buharo na bigyan nyo hitay sinuay. Jaluturo dito ba Patili?